So uyabuza umzalwane about the birthday. Birthday, abantu baya-celebrate ama-birthday. So lalelani-ke bazalwane, abantu abaningi bayenza amaphutha. That's why uJesu athi uma usindisiwe, you will know the truth. Uzaliyazi iqiniso, angithi? And then iqiniso lizakusindisa, uzasinda. Angithi bazalwane, uzasindiswa, you will be saved. So kunabantu, if it is your birthday, wena uzalwe ngezi-1 zikaJanuwari or ngezi-1 anytime. If ilanga lakho kusasa lele uzalwe ngalo, ungathengi i-cake wa-celebrate what today is my birthday, kodwa wena usindisiwe. You don't do that. You don't do that, bazalwane. If usindisiwe, awuthengi i-cake uthi tomorrow is my birthday, ngizo-celebrate nabangani bami. You don't do that if usindisiwe. Why? Because ngesikhathi uzalwa, abazali bakho bakuzala bakuletha emhlabeni. The Bible says wena wisoni, you are a sinner, uzalelwe esonweni wena. Because abazali bethu mabasizala, sizalelwe esonweni esiyenziwe u-Adam no-Eva. So that thina abazalwayo, thina abantwana sizalwa abazali bethu, they are the sinners. Even though basindisiwe, they are still sinners because they are human beings, abantu. So lapha emhlabeni sizalwe ngabazali bethu, indoda nomfazi, basizele ngegazi, basizalile, sinenyama, sizalwe abantu abanenyama, abantu abayenza isono, then bathola umusa basindiswa. Abanye abazali bethu abasindiswanga, baye bayofa. So ke mawusuzelwa abazali bakho, wena umntwana wabazali bakho, umntwana wabazali bakho, awusumntwana wakaNkulunkulu, umuntu wakaNkulunkulu wena, kodwa akusumntwana wakaNkulunkulu, umntwana wabazali bakho. You will become umntwana wakaJesu uma usindiswa, then ke uzaba isidalwa esisha, uzalwa kabusha, manje usuwumntwana wakaNkulunkulu. That's why lapha ezulwini uma umuntu asindiswa, there is an angel ebhala phansi ukuthi ngelanga leli esontweni elithize lo muntu lo uthatha uJesu wasindiswa, so from today isidalwa esisha. Lapha ezulwini bavula ifile, babhala birth certificate yakho ukuthi from today uSibusiso uyasindiswa, nawu umntwana kaNkulunkulu. Ngalelanga lelo uzosindiswa ngalo, lapha ezulwini bayabhala i-date nesikhathi sokuthi ubani kathi ashumayela ngesikhathi usindiswa. Then that is your birthday, uzalwa kabusha ezulwini for Christ. Manje usuwumntwana wakaNkulunkulu, umntwana wakaJesu, manje usindisiwe manje. So lapha ezulwini bayenza new birth certificate ukuthi today usindisiwe, umntwana wakaNkulunkulu. You are no longer a child. Abazali bakho angeke basakutshela izindaba eziningi, usutshelwa iBhayibheli manje, izwi likaNkulunkulu. UJesu ukhuluma nawe ngeBhayibheli ukuthi izinto zabaphansi awusazenzi manje, because now usuwumntwana wakaNkulunkulu, akuso usukile kule nto leya yakuqala la kade umntwana wakaDlamini noma Mdlamini. Manje usuwumntwana wakaJesu. Indaba zakho noJesu, it is in the Bible. Uzofunda izwi. UJesu ukhuluma nathi ngelizwi lakhe, iBhayibheli. Sazwana ke? So abantu maba-celebrate i-birthday, ba-celebrate i-birthday leyo la kade bazalwe khona abazali babo. So bengifuna ukunitshela today ukuthi i-birthday lapho uzalwe ngabazali bakho, you don't celebrate it if usindisiwe. The date which is important for you, your birth date which is important for you, kula uzalwa khona kwabusha, because now uhamba noJesu, uyisidalwa esisha. You have a new birth certificate. That is the one that you must celebrate. And then nayo awi-celebrate nge-cake. Uzajabula uthi yo namhlanje ngijabulile because ngasindiswa ngaleli langa leli, ngaba umntwana bakaNkulunkulu ngaleli langa leli, ngayazi iqiniso ngaleli langa leli. You will celebrate ngokujabula, uziculele wena, ubonge uJesu ukuthi ngiyabonga Jesu, ngasindiswa ngaleli langa leli, ngaba umntwana wakho ngaleli langa leli. It's my birthday today. Huh? So abantu abaningi bona baya-celebrate, bathenga i-cake, bathi happy, happy birthday, happy birthday to you, bacula bacula. Mawuthi uyabheka, baculela ukuthi lo muntu lo wazalwa ngale date, azalwa ubaba wakhe oHatebe noma Hatebe. uJesu akayifuni kanjalo, Because amadimoni ngapha ngasemkhathini, uma uthenga i-cake, udla, u-celebrate, nabo bathenga i-cake, ba-celebrate na, bathi today si-celebrate i-birthday yakaSibusiso or yakaNomalanga or yakaNomthandazo. Ba-celebrate na because babona ukuthi awuzitholi kahle, awukakaphaphami, awukakabuvula amehlo wakho womoya, you don't, awuyazi ukuthi usindisile. Bayahleka, bathi bheka lo uzibiza ukuthi usindisile, kodwa u-celebrate i-birthday yakhe yala azalwe khona abazali bakhe. And iBhayibheli ithi masizalwa ngabazali sizalelwe esonweni. You don't have to celebrate. Uma ususindisile, uyasuka kule date leya lapho uzalwe khona ngabazali bakho, uyasuka kuleyo date. You better enjoy and celebrate le date le uzalwe kabusha ngayo, because that's one is so important, ngoba la uzalwe ngomoya, uzalwe nguJesu and ugeze ngegazi lakhe, umntwana wakaJesu, and uyongena ezulwini mawushona, because ngale date le uye wasindiswa. So into engikhuluma la, bazalwane, ukuthi if it's your birthday la uzalwe khona, if wena uzalwe ngabazali bakho 19 maybe the year 2000, wazalwa in the year 2000 ngoJanuary, don't celebrate that day anymore, because manje uthengwe ngegazi, uzalwe kabusha. Mhlambe usindisile, wasindiswa ngoFebruary, ngeyi-7 zikaFebruary or 15 zikaFebruary, you must celebrate that one whereby you were born again, hayi leya yakudala. UJesu akayifuni kanjalo, because amadimoni ba-celebrate nawe, bayabona ukuthi wena u-celebrate i-birthday yakho yala uzalwe khona abazali, le uzalwe khona nguJesu, bayabona ukuthi yona awi-celebrate, so ba-celebrate nawe bangasemanzini, wena la kini ngasendlini ujabulile. Nangale amadimoni baya-celebrate, bathi today si-celebrate noSibusiso, ngoba akasifrostani ukuthi yena usindisile, usathanda i-birthday leya yakhe yakudala. Lalelani bazalwane, the question says, what about the birthday celebration? Singa-celebrate na? Ngithi no, celebrate i-date yala usindiswe khona, hhayi yalapho uzalwe ngabazali. Why? Because abantwana bakaJob, Job bebahamba uma lo kwi-birthday yakhe bebayenza umcimbi, bayo-celebrate lapho. Omunye uma kwi-birthday yakhe bayenza umcimbi kuloya, baya-celebrate i-birthday, beba-celebrate i-birthday. So uSathane wayenza kanjani? Wangena wababulala bayi-7 bonke abantwana bakaJob, bafa. Bafa kanjani? Bafela kuphi? Bafela ngasetenteni la kade ba-celebrate khona i-birthday. Why? Because uSathane, he knows ukuthi if you are a child of God, you don't celebrate a birthday la uzalwe khona abazali bakho, you celebrate a birthday la uzalwe khona uJesu, because that one is so important, because uma uzalwa uJesu uba isidalwa esisha. Uma uzalwa abazali bakho, you are a sinner, because uzokhula uzothukana, uzotshontsha, uzokhuluma amanga, uzohleba, because uzalwe abazali. But if uzalwa uJesu, izinto ziyatshintsha, usuhamba noJesu, uyaphenduka, uba sidalwa esisha, uyenza izinto kahle. So abantwana bakaJob babulalwa bayi-7, babulalwa uSathane. Go and read the Bible. Abantwana bakaJob, Job babulalwa basepatini, ba-celebrate i-birthday celebration yomunye wabo walabantwana, kodwa uSathane makafika akazange abulale lo a-celebrate i-birthday, wababulala bonke bayi-7. So ngithi kuwe, you don't have to celebrate i-date yakho la uzalwe khona abazali bakho, celebrate i-birthday yakho la uzalwe khona kwabusha. My name is Enigma and this is The Secret, and the secret is out. Amen.